Soifua Manuia nei so lulu Samoa mai pia o le whaapoponga o tala yo vai whanua le Samoa Entertainment TV. A o whanga solo i le fono le pale mene o Samoa. O lo o awa ia tu iai le fionga le sui pale mia o le whaipule filifili o le tu malo o whaleali li tasi. Le fionga to e lupe po muli nuku ono semo. Ai o whaalau lo mai le whaamsinonga o palota o le so lulu aso sulfito te sema. E toe wala a wale mta upu leo le tangi tau palota whaasanga ili no foa o le sui pale mia. Talu ua ta ua le whaamsino sili lana whaamaumangalo ia Justice Perese. E manatul whaamsinonga e te tau lava na avele avanoa i moli mau e toa lua. Ma lili nofo vaenga ma whaamotu le tia seu. O moli mau e lua ua iai fo ia la whaamtalanga whaamawina. Mai o leo o mai o le toa lua lea ili whaamsinonga. O le a tele sona sao ili ngā lue ngā whaamsinonga. Whaatasiai ma le moli maua le panga alema. Mai ua umafoi, ona samania moli mau ia eo o mai il whaamsinonga i le so sulfito te sema. Ua ta otu fo il whaamsinonga i le tu te te e tanga i to alava i le pēmana o e wala au so se moli mau e tali tu o inga le tu tangi e ala ia na moli mau o ma lili nofo vaenga whaamotu le tia seu ma le panga tele alema. O whaamawina fo el whaamsinonga ele i aise nau ta inga i le lo ia le tutangi e toe wala au nisia na moli mau. Mai sa le ai fo ise manao o le lo ia toe lupe e fesilingia Mr. Alema. Mai le i manao foi e wala au nisi moli mau. Ele i ai fo ise talo sanga mai le lo ia e au mai whaamalo sia i tutonu ni moli mau e whaawau le mata upu e pei ona manao mia el whaamsinonga. Ma mai tau inai le whaamuta ele i tutangi o lana tangi ma whaapena ai foi ona le aini moli mau na wala aua le itu te pei tai. Ua tau nuu mai ai le mata upu i le so e manatul whaamsinonga e ta tau lava ona avele avanoa i moli mau o ta ua ilunga. O le se fulu li tai au le so e tue wala awai tau o manga o le nofoa o whaleali li tasi i le pale mene. E nisi o tala, e toe whaawau mai ai i le tai au le so le whaatala no ino le tulafono tau whaofi. O te unga o aia inga SSL i le avesea o tu sau noanga o la fonga mo company whaavao ma lolua o lua lima. O le mana onga o le tu la fono te weva ese whainga whaapitoa tau la fonga. O tu ina atu i company whaavao ma lo o le stala i le pulenga o tupe whaavao ma lo a Samoa. Mamata upu so ta iai. Whaatatau le avesea o Samoa mai le lisi le unie o lopa. Lea e au fia ia tunu ue le langolango ina mata upu tau la fonga. O le sini o le tu la fono tau whaofi. O le ava ese leo le tu sa unoa ina o la fonga. Sa tu ina atu i whaalapo tonga whaavao ma lo. E ono tu la ima iai ia afianga i lalo le tu la fono la ititi o ami o ngapulea le uni e ulopa. Mai ono, aia inga ua whaatulanga mai mo le nei mata upu. E pei o le mua le ngopu upu mo le amatanga, lua, te wina le tula fono company whaavao malo ta siva valu, lo na tolu wa te wina le tula fono insure whaavao malo, wha wa te wina le tula fono te unga whaavao malo lua o lima wa te wina le tula fono company whaavao malo, mo se wha moe nga whaapitua lua o ta silua. Ono, aia inga tau solo inga maia inga whaasaoina, ma le wha moe a mata ile aso mua yanuali lua o lua valu. E o atu le selau tolu sultolu wafe fitu selau ta lai le tausanga. Le totongi o se lo ia sili ale malo le o fa selau fa apitoa mai. Ele official komisio tangata whainga renga ale malo. Mai watu awa no ai. Ia o atu ile aso lua se fulu tolu yanuari lua o luono. O uma atu talo sanga. O le asa fo ilea, e whaangatai talo sanga mo le awa no le office sili. O le mtanga renga o whatu angam whai ngā whaiva. Malona totongi, e o atu i le se lau tolu sultasi yafe fitu se lau tala ali tausanga. Pei tai. Ua tali ai nei le tau nuunga o tala sanga mo se ofisa silion tanga luenga wa onga manga nuu. Na tapunia le aso sultasi o te sema talo sanga. I le totongi, e o atu le se lau luas fului vafe, tolu se lau tala ali tausanga. Ai o le aso sulfitu o te sema o le aso lea e tapunia ai talo sanga mo le avanoa. O le ofisa silion tanga luenga o whaamasinonga. I lona totongi o atu le se lau lua sului vafe, tolu se lau tala ali tausanga. E nisi o tala, o se mafutanga o le ate ufatu e tamaiti la iti. Ua mawhaiona la tau mana tua mea tutupu o le o langa mai le tolu tausanga le matua. Papena fo I matua manofa tane o le fio anga o sama mea I muli whanua.
O le mafutanga leo se vaenga o le polkalame whaalawi loa al tok manga moe popunga tia le Samoa Victim Support Group. O le taua te te atu I sawanga I tono nu umaainga. Matau la muai le sui presidente whaalapo tonga o sui o le SVSG to tonu nu village representatives le fionga fola sai tutu mua to fete. O le sui o le fono whaatonu, ai o le to tino le to manga ilona ta amatanga mai, ai mai sa polkalame pe o le nofatane. Ei tai, o le whamtalanga whaalawa I tele ma le SVSG o ta uai, o le mafutanga whapaanga masama mea muli whanua. I le vai aso nei, o le autu lava, o le ngalulue whaatasi te atu I sawanga. Ma whaamalo whaapitoa, I le whaafenga inga na whaia le lotu whaafitai, I le sao le SVSG, I soi fua tangata Samoa, ai mai se, wau lialo na lua se fulu tau sanga o le au nanga, ai ua sanga mu tele ailana la mepa o le whaaolatanga. Ma whaamanuia ai I whanau uma, a Samoa, ai o le mafutanga I sama mea I le neiva yaso. Na mawalunga whaaloa longa a le itu malo ainga I le taimo le palemene mtaitai o le malo Samoa na nafi, e ala I le o po whaaloa longa a le itu malo le amana I ato lo lato whaipule, I le tofinga mawalunga o le fonga fetalai o le mauta, palemene o Samoa. O le whaaloa lo le fionga au apa au muli pola alo I te fua malo na itu malo e au fiai, ta inga sua I ona whaatinonga maasani ai, o ta isi o siapo I e tonga mpase se tupe. Ma whaatofu siai mai lava I le sungal whaafengainga o le fionga I le au malu malo o tuto tasi o Samoa, ma whaasolo I whai le fionga le pale mia malaka peneta ai o whaipule o le maota. Ma whaafitai ai le pale mene le ma au o le tu malo a inga I le tai. Wo o mai whaamaumaunga, o le vai aso nei foi e momolia ne ai le o le fionga le pale mia le pale mene mai lo na I tu malo I le whale nganga I fomaunga. O le fionga le pale mia o se alo whaasino le nganga I fomaunga tasi, lua, ma le tolu, mai sa la whai. O whaalo longa whaapea e whaato a lote lava I le mai ai o mata upu o le fono. E peo na mole mawina il whaatinonga o le whaalo longa ainga I le tai na nafi. E toi usua I le fono a le pale mene il tau le iwa I le tai au le so. Le whapoponga na o tala yo vai whanua mai apia a lau Samoa Entertainment TV nei tula. Whapoponga le te milawa nei la soa tai au.